នមោតភរតនត្យសតុលព្រះមង្គមខ្ញុំព្រះករណមជ្ឈសូមលើកកម្បងកងអញ្ជលីគោរពនិងនមស្ការចំពោះព្រះប្រជុំបីនៃបត្រៃរតគឺប្រពុទ្ធរតមួយព្រះធម្មរតមួយនិងព្រះសង្ឃរតមួយអាតរិណៈដោយសេចក្តីគិរវៈជ្រះថ្លាដល់ពងពួរ ឧត្តមអធិរាជប្រសើរស្មើដោយជីវិតសពសពកាលសូមចម្រើនពរចំពោះលោកគ្រូចារ្យគ្រប់គ្នាលោកយាយលោកតាពុទ្ធបរិស័ទសាធុសពរៈប្រុសស្រីសម័យ5ទានប្រធានពញកម្មតលដល់លេខនេះវេលាឱកាសល្ងាចថ្ងៃនេះគឺស្ថិតនៅក្នុងសង្គមក្រុមគ្រួសារបុត្រធីតាប្រុសស្រីនៃគេហដ្ឋានរបស់ឧបាសកតាំងតិច ស្ថិតនៅភូមិថ្នោតឃុំកំពង់ចិនជើងស្រុកស្ទូងខេត្តកំពង់ធំថ្ងៃនេះបុត្រធីតាប្រុសស្រីទាំងបុត្រប្រសារបុត្របង្កើតចៅវសាចៅបង្កើតរួមនឹងលោកឪពុកជីតាជាប្រធានបានស្រុះស្រួលមូលមតិគ្នាជាឯកច្ឆន្ទលះទៅនៅហេរញ្ញលុយកប្រកាសនៅពេលវេលាដ៏មានតម្លៃ ដើម្បីប្រារព្ធនឹងប្រព្រឹត្តទៅនៅបញ្ញនិធិមួយដល់ប្រសើរដែលយើងឲ្យនាមប្រកាសហៅថាពិធីបុណ្យសង្កតាតេកណានុពទានគម្រប់ខួបមួយឆ្នាំជាកិច្ចចម្រើនទៅនៅបញ្ញនិធិទាំងអស់នេះផ្សាយជូនចំពោះបបការីជននៃលោកយាយមហាបាសិកាហេងសៀងគៀវនិងឧបាសិកាខឹមមេងទៀង ដែលលោកអ្នកមានគុណទាំងទ្វេបានចិត្តិបរិសន្ធិក្លៀតប្រត់អំពីយើងទៅកាន់លោកមួយផ្សេងទៀតហើយម្ចាស់ប្រាំទានប្រធានពញកម្មមានឧបាសិកាតាំងឧបាសកតាំងតិចលោកតាំងតលនិងភរិយាគុណលៃហៀប្រមទាំងបុត្រអ្នកស្រីតាំងសុផានិងស្វាមីកែវសំណាងប្រមទាំងបុត្រអ្នកស្រីតាំងសុភីនិងស្វាមីតាំងពេងពេងបុកណាហ្នឹងប្រមទាំងបុត្រណ ទេអាត្មាដូចជាព្រិលទាំងភ្នែកទាំងអីនៅទៅទៀតណាឬអត់ស្លាស់សោះញោមដូចម៉េចទេញោមអត់សាច់ទៅត្រឹកថ្ងៃនេះណបុត្រធីតាប្រុសស្រីទាំងអស់ទាំងវសាទាំងបង្កើតបងប្អូនកូនចៅរួមនឹងអបាសកតាំងតិចជាប្រធានបានរួបរួមគ្នាប្រព្រឹត្តទៅនៅបញ្ញនិធិ13ថ្ងៃនេះដូចដែលអាត្មាបានអាន ណបបហេតបនខាងដើមគឺបនយើងឯហ្នឹងគឺបនគម្រប់ខួបមួយឆ្នាំសង្កតាតេកណានុពទានទិសដៅសំខាន់គឺដើម្បីប្រមូលទៅនរលសេចក្តីល្អទាំងអស់ហ្នឹងជូនចំពោះបបការីជនរបស់យើងមានមេត្តាបិតាជីដូនញាតិនៅក្នុងសង្សារវត្ត របស់យើងដែលលោកបានចិត្តិបរិសន្ធិក្លៀតប្រត់អំពីយើងទៅកាន់លោកមួយផ្សេងទៀតហើយនឹងញោមញោមអង្វលទាំងហាលនោះកុំឲ្យចំមកហ្នឹងហើយឬក៏កាច់វាចុះក្រោមតិចអាត្មាតាចូលទាំងហាលហើយនឹងផ្សែងហ្នឹងអត់ត្រូវគ្នាទេព្រោះមកជាតិហ្នឹងទាំងហាលហើយផ្សែងផ្សែងអីក៏ដោយតែផ្សែងប៉ុន្តែបើខ្យល់ធម្មជាតិវិញត្រូវអត់មិនក៏អត់អីដែរចូលចិត្តវិញដោយថាខ្យល់បក់មកតាមវាលស្រែតាមអីហ្នឹងត្រូវស្រួលស្រួលខ្លួនណាស់តែបើទា
Bị cha na mới dây khá miên lối chai lối ớt cao tì. Được thma thọ bị chạy. Chuyện cá con đôi thà à bọn dưỡng thấu từ tua bàn lối rồi. Bạn đấy à an thì xong để trao pra rồi bọn nó vừa ớt miên. Ở tia ho đôi dây khá con mà khái kịp nhau ơi mà liên dẫn á. Tia ho con pram nẹ dẫn kịp nhau mau mà nẹ mà phay mơn con ông mà khai. Chẳng con ông mà khái có từ tua bàn mà liên. Hai ban mà liên mà khai nâng mó à lôi mà liên nó ăn bên chai cao tì. Tập xa san cô rồi tập xa stone dương nâng khờ ta đo xa khơi cái tiêu cái xu mình nếm cái tiêu sạch cô nó mà chan mà mơn pi. Cả lưu mơn pi anh đôi sài lôi vừa tục mơn pi nó ruột mà hộp thầy xá ruột pi ngay vậy nó xá ruột mà tích đó. Nên à khóc à lôi mơn pi nó mà chia dịp bột. Đà tao khơi cái tiêu sọ từng mọt ở thiên tinh khơi nông khổ cái sọ từng mọt khơi xây đà ta sọ từng mọt xa đai à lôi nó đôi thà mộng trái sát ai là hốt mà nên à hai đập pe mà đập te với coi sợ từng mọt liền ở thiên trái sát ai lôi nâng đập pe lôi nó có bàn trái tiếp tục nâng te là ta nên lôi cho tôi chặt tôi lên rồi nên à bấm cho à con pro na mau về do tôi trái về ông tử mơ mơ bữa bật thời bình tích của mau vừa lừ bấy vừa đồng khan bình bật thời tích âm phòng mùi bị bay bàn tục tấu ở miền ban trái và tôi chia kê nọ do lui nâng tập ra ai xây vinh ở từ hai bờ mình chân tiếp với tàu bắt băng đôi và cả đặt xây xây đó toàn ban trái
nâng dương bị cha na mớ bón mền bón về trâu từ tuôn phò bàn hay tay về khoa an thì xong trong cà prá rồi sa ấy à tay tạm máu dương thưa bón sai cày ngày chân nè na thưa bón hay sai cày nè nâng miền bàn là bò máu prá cào thì hay mền nó nhôm liền bị cha na mớ dây khá nôm đòn mọt đấy xiết cào tiệt thì họ đôi câu nó ô xử lý cái nhau nôm ngay như ngay màu tam nè màu dồn họ màu chỉ mùi khné nữa hay kìm bàn màu ấy cái nhau nè màu chỉ mùi khné nữa cái nhau nôm bị xe na bị ô xử lý bị ẩm rịch màu màu dây nó stone này hay à nè do nôm màu nó khné không can màu đây đời cà rọp an nâng nôm mới chết mà cả lồi chiên nó hơi đỏ cái can mà đo te mau dây ni oi po nè từ tua nâng hơi nọ đỏ kê trong thọt nhau oi côn mơ cái tham mà đo te xa oi mai còn hô với thọt mơ mọt nhau oi nhom mơ phong nãy chả chẳng kịp bỏ mà người ta mà dây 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 anh vì sao mà mặt tóc nhom thọt nhau oi côn vậy anh mơ cái giờ bài chất dây nít cỡ nè hay máu lược đạn đo nòng mọt toàn bàn lê bóc chạy chào mình cái bông thọt bằng cái tay dây dây nhóm bờ tham mà là nát côn dây ấy nhà nát nhóm nẹt can máu đấy tăng phi ẩm rách bị ô xử lý máu cái không nhau mà nẹt nhau nó thật tật chật cái bà nẹt can ấy vừa hết từ lừa nẹt nhau tiền lúc à lâu dài anh mấy bà sọc vừa mấy bà nôm côn kịp nhau tăng bị na bị này mà mấy cô mình nôm nó về ngay na về thay na mùi nó cho bay rồi là nó này dây cái không sầm rắt sầm răng tinh cho mọi vậy ấy nó score rồi chết mấy con hôm mình niêng anh mình sọp phơm nôm côn tê anh lộ mơ tao chăng anh na nôm năng anh đại score chết đấy ban đây anh tâm tập pet khai môn cái thang anh tập nôm phải mày anh lơ chết score anh xì ập ai mất bàn tê này ngay nhiều khơi à nôm đòi mọt đây lép bắt cao tết à vật thấu miên hướng ấy mũi mình ao lép cao mà ai dây kla tết côn cái phơm tẹt thông mỏi chả mơ nà thợ bon sđai cày phol về ban ấy pân về ớt an thì xong prơ là bon nừng đôi nẹt khla nọ bị cha nà rương nừng tới chả chạm châu rương bon dương nẹt khla tiết côn cái thợ tẹt ao thôm ơi thôm đời thạc kiện nát mai ao cái lăng chỉ ốc nhà lăng ai đầm chân tấu nọ chỉ rót tray chỉ ốc nhà chân tấu hay cái nực khơi pa mạ cà quạt cẩm sọt lủng ba thay là sai dương đằng ốc nia nâng của ba na lâu mơ ao dương đâu tẹt tôm lại tê à bởi chẳng tê dương kịch kia tớ lâu mà nẹ mà mơn pi mơn rồi còn mà nẹ đọc phay mơn là tớ dương thơp tê hai con bạch thống mới tạc là liên tớ bán ơi chẳng kịch thơp tê hai hà sập mơn đó là sát vì là nâng nọ nâng pi chuẩn hay dây ta nế đọc tê sát pê bà ba lâng bà ba cho à vì nâu chuẩn lư cái thơ bà tục ai vì thấu cho thế nâu chuẩn lư ai lâng cho vì chư chứ cái hú anh đôi bà ba nâu bà bà ba chú ra con ơi à anh thức tô mà anh mùi bài tiền nó cái thức tô mà ôi mùi áp tiết thông mà ta nấu nấu tô mà đè bỏ ạt mà cơ dây phía trên chẳng dây ta khắc côn cái thức tiết phân phân nàn đấy ọt nấu nấu rạc tôm quay tiết kia này. Nấu cho mùi mòn cho mùi tiền nấu tôm khổm nè tiết thông mà ta nấu tiết hay chẳng kì hiệp chàng ở chết tao nấu tiếp tiếp bà con trong nấu tiết thông thức tô mà có tao bà hiệp chàng ở chết chết hay đạm sân chạy con mùi đó dây nó ai ta cho tao bà ông sân chạy áo việc bắt ở lướt bắt lướt anh ngọp lạnh đánh hào ngọp lắm em sân đi chết phở ớt cao tiệt bỏ thật ở đây là nhôm khơi nhỉ nâng à anh đang ai pu dương á chẳng bàn tha nọ nhiệt nhôm trợ đăng tha vợ bọn ai tiến trâu miên sự thi và có prom đáo sự cái đây chỉ đẹp là đó là o bò để xuất nó chênh bị hạ tử dìa bò dương bị khăn màu công ai thư hóa dương sát đài cao rư dương miên chất sau mong nâng chỉ môi nâng tiến rư có quấy để dương lẹt tờ hơi ốc má đôi nó nhiệt nhôm để thư sẽ cái đây là o nâng công rừng phân phân phí sẽ cái đây là o mà với nhà nâng chất dương về bò để xuất đó ốc má tha dương sẵn cruốc bọc cô lô nam mà nét ở rùi phí sẽ cái đây tục hay dương công rừng phân tha nè nâng đo trao hói kì son côn ấy mà dương quanh dương mạnh phân là nâng ấy dương cơ là đăng thay dương ban sông cua mà nô mà nè ở ruồi phát cha sẽ đầy tục à quay để dương thưa cứ chia sẽ đầy lọ dương cả là đăng pan đăng tới chặt dương bò để sọt hay ban sẽ đầy sọt cái nhôm chả nam ta thưa xây cả đói ta cana chọn ban paul bây giờ quay để dương thưa hay ớt sọt thì công tha lấy nè caro si xong bay tại ca bồng pin bon cả đói cana dương bồng pin bon hay dương chọn ban paul xây mui mau bị bon nâng mà vẫn cứ chặt dương ớt sọt nhôm chả nam mới ông mà tha chọn ban côn lọ đập bê ban màu hả côn nó vừa ớt lọ đôi chất mình mua màu đôi thay chỉnh trăm côn thò che đồng băng thả côn thò nó đòi anh cha tao à côn thò nó vừa mưa vừa thay bắn đòi côn thò nó vừa ớt mưa ớt thay mình cào chặt cái đầu cả hai tô mà nó sẽ cái đây tục cả là những cái đời xác sẽ cái đây rồng băng nấu à phò ăn nấu à sẽ cái đây lọ để dương thưa nó dương rồng băng phò đòi dương rồng băng phò đây vừa cào pi sẽ cái đây lọ để dương thưa nè nó chặt dương ớt ban sẽ cái đây sọc
Chẳng dương chong ở chất dương bò thì xót cư dương xa bước nơi sẽ đây lõ đòi mân rùm băng phó đây từ ban mà quên nhé. Cư dương đăng khuôn dương thật trăm thì dương đăng thật khuôn dương cầm bóng tay bầm bình tớ nơi sẽ đây lõ. À nâng bánh nâng đăng thật khuôn dương thưa lõ mạch nẹ đợt tay đăng thật dương thưa lõ à nâng xót á. Mạch chăm ôi cái đăng ôi thì khuôn dương dương đăng là dương thưa lõ vô vô lùng vậy nhú. À chẳng à ca thưa bọn ôi tiết đôi khi nè dương lẹ tờ hái công rùm băng phòl mà quên nhớ còn lẹ tờ hái công ôi bình miên chất sau mong xa đài kroi nên đôi chạc chạc quạt trần dây thật bật thưa bọn ôi tiết ôi tam cầm làng trọp lược hùa mình có để dương miên cầm ôi khăn kroi nôm khôi tiết dùm này thôn thiên á với tôi chỉ ạch phòl à bịa thà ạch phòl lắng bên đây thà à bùi để dương xa pro tao vẹt đó ô ma đôi sâu để dương do mà là ai do tập pro nó lợt đây vẹt đó hay bánh em khẩn là pro cháu hay dương ở ban đỏ smart ở ban đại chi ở ban sau tất ở ban thưa chương do chặt tục đại tế à phò ban máu cầu việc ở đồi kia nẹt hài tòm này chẳng áp bon của sao để dương sa pro tờ hai bên này dương đại pu tờ hai dương lẹ bay oi kia dương lẹ lôi oi kia dương lẹ khao oi kia dương lẹ te oi kia nâu dương lẹ chấm nét đăng oi kia phần á dương tâu chỉ sai nâng ở quay để dương lẹ tờ với nhà nâng phò nó về ở ban pin đôi để kê bo để sọt chỉ đẹp là tê về sau mong ông mà đôi tập phò để ban màu hãy cứ pro ở cao đôi mà lừa cái tia ho clay mình tịch hàng đầu giống đó chân dương cầm oi thưa bon hay sai nãy vậy nó ư dương thưa oi tam cầm lăng sệt thi để dương đọt lần bình minh chân na vậy vậy ở toàn vô bị là biết thơ bón này tham khơi dây phía chợ na dây sọc mai dương nước mạnh tại dây stone nên tới tầng ở cái này nó con kịp nhau lôi phải hỗn chạm mà khai đập mơn cái tiêu mà cha anh bật con ở hiền sĩ ban đập về cha cái bậc ca từ sau phải hiền mũi bay liên chơi môn kia nè miên lôi đó chơi chung môn kia tết rồi hãy đâm mà đo tèo với tăng pơn à smok cọt xong lôi nó pơn hộp tới ban là hà sập mượn đòi chấn chập đầu để cho luôn ừ về anh kịch mày chứ anh chơi chứ mua mẹ cha ta so bà hìa luộc nó bày liên hay à lâu sẽ ta lôi dưỡng mẹ hà sập mượn hay đòi chấn để cho luôn pin nẹ ta dây nâng nâu vòng sọc sạp bị cho công kịch ta thơ mấy bàn lối vâng đăng thơ mấy bán mình kêu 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 kéo cả đào giúp mong đọc mùi cả lăng giúp đê vừa lúc mình tê ta con bâu nó bắt ta bong à mùi nó ô dù lý nó anh gồm chè tê tê tầm bâu nó bắt bong tê tàu rơn ta con kịp nhạc bơ thì bông đê nhá ngay lê bì na chế mau từng giúp nữa mơ ta ú mẹ ấy nhà mẹ miền cà ấy đó nó đò kỳ lược tù sạp tới nó mẹ mà anh thấy mẹ bàn tê mà con từng giúp nâng bố ngã toàn hiên phép kê tê bị ổn á anh đợi đây lúc anh nấc con ai nhà anh tê tờ lên nó ngay con người ta về mà tay nấc cái màu mà tần đọc cả la giúp đấy mai mai anh có play mày mai anh miên ca anh chơi ở trong mà anh miên ca anh thấy anh nấc con ai mà anh chơi ở trong mà pan cái nấc non chết đó đây anh chơi ở trong pan còn chơi gần lối á mai nhóm khai nó trong khai tông tin văn tình yêu kia bó cái kết ai cái tham ai còn chơi đường lối á à bậc con anh tha chân anh đại chất pháp con anh cho hay mấy mai miền rừng ấy ư ừ, anh chờ lời à cha vọt họp dương nâng từ so bờ hì lột mũi bay liên cái đại chmo aoi hay anh đổ trong ban chmo chọp từ so bờ hì cái đại nâng có chờ lời cái tàu bay liên nè anh rọp lôi anh mấy những pin nhà ta về nó ban là hà sập mơn thế nấu pi liên phải ăn xem liên mẹ ôn nữa anh nấc tham liên là còn bao ai nâng ai chặt bàn chuyện kê ừ con cái kẹp đây ai mẹ tê rồi lối cho thằng giúp ta cho ai cha na bay liên à lâu lôi quạt miền là hà sập mơn nè anh phải quạt ta lâu cho quạt mà liên đâu thì mà liên cả lạc tiết ôi quạt kết cu luôn quạt tao dừng cho quạt mà liên đâu mẹ ở đây tha cho lôi mà anh mà liên này mà liên phải làm sai đi nó mà anh kết cu tao tê tao bong nó xử lý ai kla tao mà anh chơi tê đấy mà ôn nên là đòi chẳng à mà liên còn mà liên đó con cái châu mà liên luôn anh ha sợ mất mà ban mà liên ha hay nó khoa mà anh biết gì mà liên ha tiếp vào đăng ban ấy lộ mê chủ pí ban mà liên hay ha sợ mơn tiếp chơi on ca kê bật cục mà đòi chân tao do tao châu là cha nè nghe châu là cha nâng can là lôi nâng bật đá lăng mưa lôi nâng bật đá anh tình nia kia phong chủ anh có oh. À can bị tia tao nó kết khúc một kết tăng mê chủ kết tăng tình nia kia hay đọc bê cho tao ai cha cái oi po nâng chọp sọp cục tao đau mùa anh cử vi tao các bạn anh ta với ai đang phở man bàn ruôi tê con kịp nhau mà khai đọc mơ là lâu cái tâm chui mà liên tầm xuống khai khỏi cái ọt oi tiết là hà sầm mơ đang ban lôi na song thế kia đấy anh nè ngài lộ mòn lộ tia phong ai phong sao mà con cái oi mà đọc mơ cái lê hiên tinh ai xí đây scom sao sao bay chẳng ai băng lôi nia kia đó
đời xa thợ bón này mùi lộ mà cha nó ọt chẳng tì là biệt thợ bón cái ọt chẳng cái giấy này chẳng bà nẹ bà chỉ bà đàm tốt nó hay mến mà khơi như giấy chẳng mến bỏ nên cái tiêu mà chàng bà bón ọt hiền xí bà cha kê tha ta so bà hiền mùi bày liến cháu môn kia mẹ miên lối á nhúc à nẹ miên lối tiêu ai đom các lắc cái nâu kẹt cái nia cái xua cái nia sẵn nè ai nhớ cả lư tha cha tha ta so bà hiền mùi bày liến cái đạc cho mô hoi mà ta cô mà cua xa lược đây môn kia mà nên là công chân nó thưa bọn hỏi tất cả na dương sai cầu chật dương sau mong phật để khẽ nâng Paul để từ tu ban nó về ban về mẹ bên đây tập Paul là dương lẽ tập hơi về ở ban này đôi dây khác có từng đi đò anh nẹp bị yol nâng về bị yol tha cả lại nè nè cà lưỡi dây bị sa kha cà là na tha bên cà nó có ba phần sen là tị cao so cà có ba phần bị sa ấy cả lại nè cả lại nè cả lại nè chân cái sang phải hia sang vót vai phép sa ma sam put hay cái cà mía nên ơi bà ông đau ấy tôi slap tôi tật cao tật nét tật non tật đo ai nó buồn đôi xong chết chỉ muốn anh nét bị vô thàn xua nâng pê tật đo cả vợ đo xe có đắt đau pre nâng đài đo mà đo té côn cái tham mai mà anh tần đi là khai rồi bài chết đấy tập bốn cái toàn mưa cái chĩa đây ơi bài nha côn ơi mai chun bon còn ai đừng học nghề phong mai côn bầu ban ơi sập bớt dân họ mai mà po anh à bon pram rồi niềng bon pram rồi hay lôi âu ai nhưng mà po anh sập bay po anh tàu mà tết năm mai sập bài chết na ban score sập bè hàng kê chun bon côn đừng học nghề xa thuộc do bon này đập pe coi yu yu tóc vậy sầm lăng khơi cái chĩa với bát cả vỡ mày hay cho cả vỡ nhom tầm đom mà anh khai môn pẹt tàu kì ngày như hay do cả vỡ tàu nát cả vỡ mày tục cả bố với ớt thế mẹ ốm anh nào khơi kì đọc miệt đọc ấy đạn đau anh đọc đạn đau kì đại tàu đau pẹ hí mày nhom xong rồi chín năm mà đom mà anh pẹt cả tàu bon cả mọi cái tham mai và ớt nên cầm ao cua sai dương mưa tôi vừa đuổi tẹt tẹt nhom cỏm xong pin nẹp qua đây bong lôi pin này pin nốt xong cái này do mà thơ cả vợ thơ xài coi mày phải ai mày do tao bắt đàn đau bèo khăng chlo cái này tưng đang bon đâu nè nhom cười nhỉ anh đang nghe đại dương an toàn chết thơ bon hay cồn tê mà xua thơ ma lục cru nè mày cả na tao thơ bon chẳng ban bon ớt à thơ ma tháp ban tao bóng trong khăng đằng lúa con tiết ma tháp ban đấy bon quạt lẹ rồi đang là ban này bạn đấy à một chục nia pi nè côn chỉ mỗi côn bình tẹt nè năng mềm bớt nè năng ba bạn là khẩn nặng để quạt phơ đo thân nặng chìa kha lỗ đo đo cả vào đạn đáo ấy vẫn miền đây thật chắc quạt bị chìa kha hơi pi năng chắc à khẩn nặng để quạt chìa kha phơ bon đo cả vào đạn đáo năng miền đây thật khẩn nặng để quạt chìa kha nè năng bớt đạp pi dây mà chê nia mỗi côn nó tẹt năng ba vì chạy đạch vì khné vợ miền lê lom khné tê chăng à cả nã để quạt chèo phá bàn bón nó bắn này nó ma phải vô chăng mền lướt tắc chặt nhiệt nhúng ao tật đọt cả vợ đọt xe có đạn đảo tê mau bị riêng riêng chẹt sai chăng á bàn tham trong phải vô nhiệt nhúng ta là biết này ca bằng pin bón cái ọt thôi chăng nghe nè cứ cái thôi tam sự thi chèo phá hái tam thôn thiên để dương miền nàng tam thôn thiên để dương miền tiệt nàng nhôm trời chậm chăng chăng cùng ao nọ thôi bón hai sai cái sau mòn chất đỏ pe từ tua phò máu dướng prau phò nâng ọt cao từ ngọc khné trâu yul pe được biết này cao thôi bón bón nâng về cao nơi tầng cai về trà chất dương từ ngọc khné nâng ai nhá nhóm sông ạ nằm mô tình này cana cai dương về trà chất dương hạt bột lột đầm bàn lọ sốc á bón của soi chấm rau nè nâng hai pe khắc sân tạ mình bách bạch thân á cò vị bà nâng vía cao lang ai bỏ nhiệt nhôm rồi ngay thưa bón không bằng bật na bắn được thiệt bắt sạch chả thó bỏ sầm đáy thắp bón nước tư tay mình chạm bạch bật na đây bắn dây chẳng việc học bị sạch chả thiệt tiền đôi bè sầm ma sam phốt ca bỏ ông đâu chưa bỏ po thì sát bỏ ông bật na là hốt nè cột chiết để bỏ ông cá cứ bỏ ông bật na bắn con là ca bật na bỏ ông việc học bị bật thôi chun bỏ ông ca đâu chưa bỏ po thì sát cứ bỏ ông bật na để mùi cốt cứ bật na po thì nhìn bật na rock plau tra đăng nơi ở nốt tra sầm ma sam po thì nhìn miền này ta bật na đáp phân bật na ở ruồi phát chạ sẽ gây tốc bật na tâu ở ruồi phát nó còn tốc hai dương cục kia rồi ngày ní phía chở tăng nhôm tăng nẹ búa cứ ở đây bật na ruồi phát chạ tốc đây nẹ búa sọp ngày ní nẹ khla nữa nên là khla hai nhiệt nhôm phía chở cứ cọ đôi kia dương ở đây bật na ruồi phát chạ tốc ấy cứ dương bật na đâu thì không còn tốc nâng ơi nên là hai đò hai tăng nọ xoay rồi sẽ gây sốc mình khơi xoay ro sóc mạnh khơi bờ dương bạch na nâu tập non còn tục đôi mình đấy để hào tập bạch na nâu non còn tục bên đây ta dương bạch na sông cao chiết na na nếu à cao chiết na na nâng à nâng nguy chi chầm non bỏ chầm non đỏ thung bằng phót chiên kê nâng cứ à bạch na chiết nâng ấy
ai chăng ấy ban prea rò hòn prea yo kia với cho prea sama sam put krup bỏ ong lô khai chieng kế cứ khai cha chiet nưng á ai chiet cầm nào hết nưng nưng a ca khliet prot a ca cha a ca chư lô miên sập hiệp thom mật đá lô ắt tọt slot tì nưng ca cha ca chư ca slap nè bay nè riết cha sát nưng song khan nè nưng ban này lô tọt slot chieng kế cứ tọt slot a chiet cầm nào hết nưng ai tham mau pi a chiet nưng ấy ban về nom mà miên chỉ rì mau pi a ca cao hết nưng ban về nom mà cha vậy chứ nào sửa sạp hay mau bị à cha nó bảo bị chư chư nó bảo bị slap slap tham mau bị ấy tham mau bị cờ hay prot mau bị ấy tham mau bị bật na chuột chân dương bật na nó non con tốt bên đây ta bật na cờ tiệt bật na chuột ở đây là o bật na chuột con là o bật na chuột mà đây là o bật na chuột bốc là o bật na chuột ở đây là o bật na chuột nhiệt là o mật là o nó ngả can na bật na chuột nó ngay với chỉ cu nằng prot nề ria cả sát nằng song tha để dương bật na nằng ai nâng phân này thay chẳng nọ nẹ bật thân nâng mình men tâm mà miên sở mai dương nâng tê mà nụ dương chìa bật thoát chôn đi mà nẹ đời xa ấy mô hạ vị chia nâng về rô bất nâng à nọ bẹp sao rây dịch thế chẳng đấy nhúc nâng sẽ cái đây bật thân nó phân mai chong phải vô nhật nhôm tha rô biếp này ca thuốc bón dương bạch bật thân à tê à phô lưng cứ về cao tờ tam chạc là nạ đồng nào này ca bật bật bó dương nâng ai bật bột sạc sàn ấy cứ bẹt cào pe bỏng trắc đằng hai bỏng ăn miên bình yul bò để sạt nâng ao ấy ao trong ban xịt đây sóc rồi trong ban ở vây mũi cào bị cà sâu mày bị cà bật na đây bắt này dương rồi ngay dương đau khóc bẹt từng ao nưng đồ dương đột thu sông này sông luôn nó khóc bẹt rồi nhổ bẹt lô miên bình riêng này dương phơi chân nó và đây lô bị yul nhiệt nhôm tao vợ cào bị prop nát cầm nết dương về tao chân à bỏ bắt này sạch chạ thoa cứ bỏng ăn trong ở dương chân thì mẹ này thay chạy ra nạc đồng nào này ca bởi bật bỏ dương giang nát bỏ ông chân bởi vô lưng bởi vô chân mạch sông mê ta ca na hai đời dương bởi bật giang mấy cứ ạp hóa lưng với chanh màu chân ô tô mà ông mà thay dương lược đầy sạp bẹt kế dương mạch thì ạp kế tiết đấy bê đời dương lại lược đầy sạp bẹt kế mọt dương mạch như vậy ta mình niên à cầu bê anh lược đầy sạp bẹt mình niên ấy xong mình niên ấy chui sạp bẹt anh bênh phong mạch thay chân ấy cứ sạch chạy thoa bên này thay ca na dương lược đây sập kế cứ đăng đặt kia sập dương mà với nhà mẹ nó nhôm mẹ nè hay ca na dương ảnh nhâm đặt kế dương bạch phép thăm mình niên anh nhâm đặt mình niên ai lâu mình niên anh thì mà nhâm đặt anh với mâm bạch ấy cứ khả năng nhâm đặt kế cứ kia ảnh nhâm mà dương với nhà vô vô luôn vậy ấy nhôm chẳng bẹt trong phải vô bò thì sát nó cứ phải vô chẳng bên đây tha à sọc tục chầm ra ơn về nia tao xua tao nập biên tao nổ rộ mau mà nô tao na cả đôi sọc tục chầm ra ơn về nia tao na mau na cứ phò nó bạch dương sâu mày cứ việc cao bị chạ là nặng đồng nào này cao bởi bất bỏ dương cao na à thuê bay nâng dương bởi bất nông lâu ná cứ phô nâng việc cao ít là ô tô dương mạch đọc thuốc xong mày nè cao na dương bởi bất giang ná cứ phô nâng việc chênh chẳng và nế đôi thầm ai như vậy chẳng sẽ cái đây bật nâng việc miên cổ tờ rụp nâng khó nà thà nẹ khlác bật nâng trâu nẹ khlác bật nâng khó bởi bật nâng trâu dương bật nâng rồi phát chạ sẽ đây tục tớ và nè phía trở về mình đài miên nè nà bật nâng rồi phát chạ tốt rồi thầm thọp xua nhiệt nhôm lên chẳng nâng xua tha chia bị xét tật tì nè pê nọ cả lại nhà xóm vọt à xóm miên dây miên ta sắc cả ma na nè xóm sờ bay sờ đọc nè riêng thó nè má tay xua lấy nhỉ xua nhôm từng ao khné nọ chào con chào qua đây mà nơi vọt liệp bẹ so dương chong đo nè pê đấy nhúng chong nè ngà mẹ mẹ thay chong đôi xua nhiệt nhôm mà rôn chân ngà từng ao khné xua nhiệt nhôm chong đo nè pê đấy nhúng chong tên nè pê đấy ê lư nè piến đôi à nhầm mà nhầm đôi khai nè piến à mày thế nè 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 xuống ấy bỏ ai cho lâu bởi chọn đo nè piến lô ở tia ho từ lô miền tham tập pi crop tham tập mà crop lê tông bạch bập bật thò đôi pre hay rob mơ là song khay cầm rai rob san chiết sơn sam po tự nhiên này cả lê tóc đo nè piến mà hay mà crop tết lê tóc ở chỗ cao mấy mà mày đọc mình mơ mơ nhôm do crop mùi na nhôm lê crop nè hả lệp crop nè giờ làm bay đọc nè nghe bảo bắt lô cả lệp à crop nó biến các bay lô mình chưa đấy bảo môn từ si ca cái cả màu đây nè lá cua bay màu đây vậy bạn đúng nè nghe nà nó cô huya cái chọn nó chành châu lại từ lệp nó biến đấy nè lô mình chưa đấy nè nghe chân bàn sát lô dương mình nghe tới chân bàn mà lực đường nó cần trong phải chạy nà đại dương mà nẹ còn rò miên nẹ na bật na pu thì nhiên nè
bất na nọ lô cất tạ na bất na rồi phật cha còn tục na dương bất na nơi thì non còn tục tận năng ấy để dương nơi tại chụp chung prạt prạt còn đấy sẽ cái đây sắp tục sau dùng chụp chung prạt prạt nơi tại prạt cất chung dương đời sai dương mình ban bất na po thì nhìn vấn đề ca bất na nâng xong mình nhận nhôm bất na ở trâu non lâu môi để trâu lọ bất sa nẹt la bất na đấy vấn men bất na ở trâu na hai đấy bàn dương nâu từ miền tốc từ sai dương bất na tại paul nó non còn tốc dương ở đây bất na paul để ruồi phật cha sẽ đây tốc mà lực rương mà rương ở bị cha na 200 dây rương sang cả ta tại cả na đầu tiên bọn dương tách chọc ngày nay ở miền mau mưa tham áp lực yoni là ca mau đời chân cầm nọt mau ngặt cá đây oh nia ca nữa nuôi mong pram chiêng là mong đọc này tì cho pre sau đây giờ thế nhóm lục bạch na đại phần miền bạch na trâu rồi nè sau đây giờ thế nắng nọ ca pi mình toàn buồn nhóm nâu chia cái rêu vía pe mũi tơ sạp thong kì bỏ đôi chẹt là tơ quạt sạp thong kì tớ co tơ lóp pi quạt mà vĩnh mới chua pre mà ha canh chai vậy nè hay nhóm pre mà ha canh chai vậy nè đi chẹt pre là hắn hơi bà ra hôn niêm bà kia chai dân nạn cứ chìa bà ra hôn mà bà ông đầy miên bà phẹ rụp riêng xa đôi chìa sạch trầy dân một lúc đôi xây gà mông dân nà nhổ mẹn đôi mà nữ bà hơi cứ bà phẹ lô nâng đôi xây gà mông dân xa nà tùm rung một lúc nâng đôi bà phì khó chăn là phẹ dân á xa mây bà miên phì khó mà ông nò kì ao chmô bà niêm lô hào thà phì khó chăn là phẹ nâng miên đây ta mà đai lúc đã chứ mô hỏi chăn là phẹ tăng bị cao ớt máu nó mau bị bập phẹ lúc nó mục lúc cứ vông mua đôi phải chăn chứ hay sát nà công tha ta sẽ trây khơi lúc hay sẽ lành ta bỏ khí ai nó có khơi lúc hay chọp chất nâng lúc đấy này nâng sát đời xa ấy đời xa ông nâng cao bị ở tay tại chiếc lúc xâm áp chạy đây nhùm lúc chiếc bình nịch nè rô xì đó bê mà đo bà sạc chạm ní chạy đây nâng nàng đại đầm co tâu nó bẹt sợi ra cả thiệt là bắp bẹt để miên bộ phiền nắng hai kê cột kia kì do mía do prạ do là bò cam nhi tập bôi chia hay đò anh việc cro nhung đò cro chân đăng ban ấy bôi chia kế miên tao bị thi mũi coi bao sầm át mỏ bao chút chạy tay nà cả lại nà và lạ nâng liêng sầm át bao chút đời xa a thì xong sầm át và chạy tay nâng anh ban chỉ non mà lố cao ớt mau chiết nâng cứ xóa át nhung rụp sầm bát sát nè vùng một lố nâng đôi bà chăn bênh bò rồi mây dân chân ban chưa mà đai ở phục nâng đạn niềm ói thả chăn là phẹt nè khởi nhớ nhóm bón nà bê khá ớt miên chùm nai ấy sao đôi dây ta khởi nà châu vọt hay tà lọp mà vánh khơi sầm em nâng do ta sầm em mà sà bao mau rư cò khơi sạc chơ mà sà lắc công dây bay chở như vậy thà tàu châu vọt mà xá màu vánh do sạc chơ chanh bị vọt mà sà lắc tàu mà chương chắn tà lọp mà vánh do sạc chơ chanh bị vọt ta mà sà lắc có bón do mình ơ bánh do đôi sẽ cái đây chạc la nà đôi chất nâng rì trong ở xa ti thlia vọt nhô mơ niên rô hình ấy bà ôn bằng cao rồi bà bà ăn rốt tàu chỉ khó mùi rồi bà bà bằng cao rồi bà xa mà xa mốt này dương niên rô hình ấy cao rốt xa anh bênh khuôn đồng bao bênh mốc bênh mọt bánh sang xa la thoai bà hai bò chút xa mát xa la nâng bật nghếch à rốt nâng chìa mà đong tệ à rốt xa anh nâng ná vì chìa ơ tàu chỉ xa để miên rốt xa hay cá bị nâu rô bênh khuôn nâu xa anh bênh khuôn như bị pro ai tàn nà đau mà các bài nha nâng cố uốt nâng à sát tận mọt cơ bơm là ai bánh đọc bê niêng nâng chi à rốt nâng tâu dây bị tặng sát đạch tăng một tay tạc đau nha tạc đăng do niêng nâng nè mà nữ pro dương chăng nhô mến xa lãnh chất xa lãnh ế rì giá bọt ná bê khá lăng nâng à hai niêng nâng mến ai kì chú tà bê nâu rô hê à bê chia bị rô hay kì tạc đau cục nha hay à đạch cho tạc cao nâu than lơ nô tao cao chom prum tê và ta tận buôn tê đôi dây rương ai mua ở chọp bọt chọp đôi lược trong một phầy rương á tao cao chom prum tê và ta tận buôn sạch tê và ta tận buôn niêm bà ba thả rót thẹt thả rót thạ vì rô bà khạ cà vê rạ vừa hò lạ cả đó vì tôi chom cả ta prum nâng hay đòi chân vì mình đang tàu ba nẹ nam mà nè vì tao đau khi nế nhộm vì tao chom prum bẹ cả ta tận buôn nâng đòi chân chạy khi nế vừa ọt đạch nó đòi chạy khi nế ọt đạch lột toa khi nế mình bà đăng tàu nà mình bà đăng tàu bà miền là bà ăn này chui dương à lâu nom niêng nâng tập bà ăn khởi này lấy khơi niêng nâng trong thẹt bị asana với sa pê chứ ai đòi chăng xuôn nẹt tầng buôn mơ nẹt tầng buôn nẹt nâng màu chuột dương miền ca ấy hơi nọ à mùi cái lực là ông bà ông ơi niêng này cao trong prum nấy bà sát rồi bắt nhom bà ông môn kê nhom bà ông khơi niêng tê bà tê đa nâng môn kê trong prum mục bà sát rồi bắt nhom bà ông hay nẹt tầng bay nẹt nè tê bà bắt tầng bay nấy tập đa ông đây chọn bàn đây sạch tiêu và đa tầng bay tiết chọn bàn đây
hay khi nhom bọn nó tăng bị khơi niêng năng ca na bờ tham mình ban niêng năng tê khi nhom bọn nó ấp sóc cái chặt rồi bọc khi nhom bọn hạ bay đôi chìa nó ạt tất để hô bị lơ phnom bị cho mà cào mà hai viên mình ai vơ tờ lóc lao tờ lơ phnom bên ban tê tất tờ ca na hô cho bị lơ hai viên mình ai tờ lóc tờ khỏi bên ban tê chặt rồi bọc khi nhom bọn miền đây thà trong bị vô mà chơi nhom lột vùng đại thọ miền này ha nó đôi thà việc chất năng việc slap từ lớn niêng hay việc ở ai vừa từ lấp được miên niêng bên bàn tê vậy chứ ở thì họ đôi tắt để hô bị lớp nó mới vừa từ lấp thay cao bên bàn và anh ta bà này mà anh sẽ đạp bà này cho mơ tê và đá tí pi nè anh tăng bị khơi niêng năng mà ở mạch đâu bọn ai bọn chất nhóm bọn khả năng khơi niêng năng đôi sko lúc đó mà khai và xa chứ nhôm vọt dứt bê mau phẻm lúc đó sko hết đóm mà hay chia sẻ mau phải ăn chất lư mau buôn chất lư nắng cả mà tâm bùa cho nam cao và môi cao pram cao và môi cao và môi tạm mau hay nâu quá tăng về dục pram cho nam hay tạm mau buôn chất lư lột lao đom coi đầm bay lao phải hế hay nâng đặt bò để sát ở cho sai cho ai phò mau buôn nó cứ lột đom mà mau buôn chieng mau pram nè chăng à bật lao lột đom tương nhau nhẹ tầng lột nhẹ tầng và sọ nè chăng phò ông ai chất nhom phò ông nó cả cái lệ khơi niêng nó ngáp bẹt đong nhom phò ông lột đục đắc đục đắc đục đắc đục đắc đục đắc đục đắc đục nè việc nhặt prut vừa đôi score lột đom chăng à tiêu à phò anh ta bà này sập bà này cho mơ tiêu và đà tì bay phò ông ai phò ông chất nhom phò ông đây nè tăng bị khơi niêng năng mau cứ chất đó bọc nhom phò ông nâu ăn nâng thế hạ bay đôi chỉ sát xoa chăng tích với tổ lách tích với tổ cao tích với tổ bông tư vừa ăn nâu luôn sao ha phò ông cái riệp rọp à ba bà anh ta mà anh sạp bà này cho mơ tê và đàn tị buồn bà ông ấy bà ông khi ông bà ông tăng khơi niêng năng máu chất khi ông bà ông sạp bà ta bởi ọt bàn niêng năng khi ông bà ông đôi chì bà ruông nà đôi chì bà niêng nông luôn nà bà anh ta anh sạp mơ tâu tăng buồn nè năng đôi ọt mẹ nà môi cho ngọp với anh ấy cả lấy khơi niêng năng bà anh ọt bàn niêng năng chất anh ngọp mà tại tao bà đăng bà anh này tao bà anh luôn anh tỏ chân này nè nhu mà nà à này xong xong à xà la mạch lượng tầm một tiết khán bị chạy thay nhôm mơ kim men thợ bon này thông nhôm khán là sầm át sả lá nó nhôm nè sầm át bật là nghe nó à rốt sai anh có chia hay đòi chia tao tao chỉ sai sát mà nước than mà nước lốt này tao đau khi nè à tao đo than lư ai thua rồi tiêu và đa tao đau khi nè do dương tiết nè chẳng bà tham à tao bon nó ngọt và ba thua đi còn tại châu quát đó nè dương đo này mau anh tao lót vô tao sầm em mà sả lắc mau mạch hai vô ấy chưa đâu mày hãy bờ tham ban châu qua tên đâu tập tia dương thưa bon mùi tiết đó miền chầm nai ấy sao cứ bon đo mê ta chất ở kê tham à thọ bị chẹt tập bật này bao này bắt đo cái đây sờ lan đường xa mà nhôm mọi kê nhôm ai thọ đại thưa bon đang ấy nhôm đại lẽ bao này máu chuột áo ở nhôm đã áo bàn bon mùi chuột mai ở nhôm đã mai bàn bon mùi nè chuột ta nhôm đã ta áo thơm dây ruột đã quạt nó bàn bon từng bậc nè à ý sao mấy nhôm men à ao snam nhiều nhâm đo kê ao cái đây sờ lạnh đo kê hay bao nhiêu ai sẽ bẹ so sờ bay cao sọ từ nâu quạt cho bạch nâu tia đây hay phải lâm lang khởi là chma quan thấy an mới lấy anh tiên hệ đánh nghiệp bên lại chan đấy hay đòi chân bôn về nâu nè mẹ nâu sẽ bẹ so đồng cao sọ về nâu luôn dương nè nằng chân dương nọ pê kha bôn nó về nâu tàng luôn dương ọt của bạn thôi so nè hay ọt miên chầm nai ai tê đọc pê dương vô pê là biết thôi bôn nè cứ về nâu tàng luôn dương tàng nàng à đôi mai dây mình chân nhau mới đôi niên rồi này chân à họ đôi bị khẩu chăn là phe chân cả là bao chút chạy đấy và tôi chỉ pro rút xa không pro na xa đôi lột này một và phe lột nó đôi vung và chăn bên bo rồi mấy chân nhôm tầng ở phía bên nam và chăn bên bo rồi mấy lư là o dương đâu mấy dương châu chặt chân từ mơ cục cái này tầng cha tầng khmer nhá bên nam bị chăn bên bo rồi mấy dương cả sang coi dục lang dương hậu bài hai nó dương nọ đọt từ lộ bài năm vợ nó dương coi mơ bị chăn này thọ với nhóm lọ với sợ thọ với nàng à miền này thạch chất khơi bị chăn nó miền à rom lọ bên nam bị chăn rẹp bên bo rồi mấy nó cứ dương cục cái này bị rom lọ nè bị dục nâng hay nâng mấy nhưng dương lên là bài bị chia bài em xem nè sợ bài bên đây bị chăn bên bo rồi mấy chân bị khẩu chăn là phe năng miền này thà lột đau từ na cứ thưa ở rong bọc kia là o sọ sai cái khơi lột hay sờ lanh châu chặt lột đối bẹt xe mà cảnh trai giờ nã lột miền ru sầm bát sát na nhau sát na sát sát mền tên na đo thân nã bẹt sau đây giờ thề nắng miền nốt sau đây giờ thề nắng luôn ấy chỉ pro tiền hay bẹt mà cảnh trai giờ nã coi chỉ pro đây nương phe bẹt bẹt là hòn bẹt niêm cảnh trai giờ nã nắng lột có pro hay bè sau đây giờ thế nó coi chữ pro, bắt nên nhôm mà đôi thao vừa xa, bè đọc khơi pro khi này anh sao sờ lạnh cao đấy nhôm cần mức, anh em bật na cần là khơi cái bật na cần là khơi lốt bật na,
chiết nên mà cao chỉ pro đôi khné mà ban thưa đây và phun khné xong mà cao chiết cào tới bờ nhom chỉ say xong ban lột chỉ pro ban thưa đây hay bậc nhom chỉ pro tiết xong mà lột tao chỉ say và ban thưa và phun nhom hay ở xa đôi chiết năng như mấy khi nào khơi bẹt cái chai giờ nát tao cho bật nè chẳng như mẹ khơi lột cái mà tao chỉ đẹp là nó hay bẹt à là hòn nó nhúng ọt bàn tì dương cà na miên chất mình lọ bò rồi sót cứ miên pìa khán này chấp bật na chẳng pleb cao tôi chưa manu say pleb à khuôn anh pro nắng tao lọp tôi chưa say đỏ rôm này bốc chưa ca tôi chưa đỏ sọ quen tôi chưa chào mục mọt nó cứ tôi chưa say rằng à quay group giang cứ tôi chưa say pro tôi chưa say rằng à hay khuôn anh miên bộ pon hay con pì tiệt nè nợ còn sau đây giả nó khuôn anh miên bộ pon hay con pì tiệt nè à hay đó là khơi pro đôi khi nhom khơi nhé bạch bạch na hộ bạch đây là o tê ừ bạch đây dương đi công tha đó là khơi say xong bè khơi pro nó có bạch na hộ kê đấy nhông kết mức nâng à bạch đây mà nữ sinh chết chứ mà nữ pro nê hai đòi chân bạch na tao bạch na chom prea đỏ hắn hai đòi chân bạp cao lần phliêm mỏng bạch đô phê tư chỉ say phlet đó mà yên khuôn ái lên hiên từ chua con chua bạch bốn nó bạch đô phê tư chỉ say chứ có tờ lọp tao nọ phía luôn ấy tôi luôn nấu con con xe tôi con tạc cả xe là tôi đó con tạc cả xe là rồi xe dình châm chỉ vật dù dù tóc bàn chuộc bỏ rõ mà nét sẽ lành cái nét ca luôn nấu chỉ mũi bỏ rõ nâng tóc bàn con pi nẹ tiệt ăn ca luôn anh nấu chỉ bỏ miền bỏ bốn con pi ấy nấu con sao sao đây dạ này đọc bê tôi con tạc cả xe là luôn anh bắt đầu tôi chỉ xây nó bàn bắt đầy máu bàn con pi tiệt đó là bê ngay mũi mất phẹt để chia sầm lành cái nét ca nấu chỉ ca luôn anh nấu chỉ bỏ đó quạt chuốc quạt scroll quạt khơi mốc quạt scroll tê anh định bắt sầm lanh anh vô hái sau đây dạ sầm lanh anh ấy đôi chia rụp riêng một mọt anh thắt đôi sầm lanh anh ấy mấy cọt đô tôi chỉ sọ quen tôi chỉ riêng râu tôi chỉ say chứ xuân non tao bàn prap tao thật nhom đang sau đây dạ nhom chăm nẹt hai nẹt chia sầm lanh này nhom mình ai play tê nhom prap nẹt tới cho nhom đôi chia miên pia về ria cát lan toàn này được nhom bật na khơi bẹt mà hai cánh trai giờ nặng lột xa pê và thà chọn chất chỉ môi lột tha bởi chết cao khi nhóm tâu chỉ pro xong mà lột tâu chỉ xây chỉ bộ phân khi nhóm hai bởi lột tâu chỉ pro xong mà khi nhóm tâu chỉ xây ban chỉ bộ phân lột đòi chân tâu sắp tật khi nhóm prai phê tâu chỉ xây phân liêm bán chỉ bỏ rõ chỉ xâm lãnh nâng nôm tập rụa chua bẹt cánh trai giờ nặng tật thoại anh cũng xong cả ma tô lột khả năng cả ma tô lột hát prai phê tâu chỉ xây vinh tiệt á tâu chỉ pro vinh đó tôi chỉ pro với lên tổ à đây nó con ta cắt xe lái mà hộ bộ phân anh à bộ phân tao đi với nhỉ đó mà chua bộ phân tao cái miền đây tiệt đấy ngày đòi chân tấu đôi chân ta lọp tao à đây nó có tao tổ hộ đây mấy bời nó pro ai cả năng xây hay đòi lâu về tao pro với tổ pro mấy kia chưa ai chân à bộ phân đấy có miền đây khỏi à nó pro anh tôi chỉ pro với tổ chua cái câu vườn cát ai chân đăng thơ mấy cao sọ bùa mòn đó tao bùa đó tập buông tập bệt pro mà cha để dạy thọ mình ban phẩm mạn cắt sợi dây này ruột máu lốp sầm rải chìa prea rohan đó sầm rải chìa prea rohan pe mũi bo để sát ắt đăng thần lốp sầm rải chìa prea rohan đấy đời sai chập pe chứ nhóm tâm mà buông đời chân tới nọ đời sai chật lốp cả bát sự thị ba màu chẹp bay tệ nó ngọc mền tiền á nè nhóm hay à bon cái sọt bon lốp sầm sầm pịa tay tạm màu trà ơn phong đời chiết năng lốp sập và thọ sầm rải con thọ chọn phù phìm phìm đó sầm rạch con thoi chọn phù hết bò để sắp tật thoi công tu xua lô xua tha lô mà cha đôi chầm ra ơn ta nhau mà cha ai xua lô mà cha môi bàn thế tha nọ ở bà sợ ở bà sĩ ca chọn xua ấy ai xua bàn nâng nọ đòi chân kỳ xua tha lô mà cha con để cao nông tì bố cái đăng quên mà con nó nhôm á bỏ cái đăng thì khổ sao rây giả thề nâng ấy prai phê tôi chỉ pro chỉ prai sạch rây nó cứ cái đăng lăng quên con đừng ơ tăng trong tất cả sẽ lá tăng trong này sau đây vậy hãy quạt nó một sau đây vậy thì bị bù hãy sau đây vậy thì cam toàn bố sau đây vậy nó đó là pe chấn cái xua tha lúc mà cha con để cao nông tây lúc mà cha nên con để cao nông tây và quân lúc mà cha ta con tăng pi để cao nông tây rồi bao lúc mà cha nên cao nông tây rồi bao quân lúc mà cha ta lúc mà cha sẽ lãnh con na chiên vì miền là con cao nông tây và quân nên con cao nông tây luôn ai bị bố ác luôn anh trai tôi chỉ say mà để dạ nó nhổ tập ban đây ban con pi tiệt nó đại chân kỳ xua ta lô mình cha con để cao nông tây lô mình cha nâng cao nông tây và con lô mình cha ta lô mình cha sẽ lại môi na chiêng miền chắc cùng nô tô tôn từ đó con na chiêng ban pre sau đây giờ thầy lục hà atma à mình miền chắc sẽ lại từ lứa con na tầng ô atma ô tôi nô xịt đây sẽ lại hơi
ọt tâu nâu sẽ đây bà càn hơi ọt tâu nó ca huông hay nhá ọt tâu nâu sẽ đây sẽ lành sọp tiết hơi lên miên chăn này kẹ sẽ lành bên chất chọp chẩm bẹ tiết à đó lột thai chắc cái tẹt tiết mong cái tha tâm bùa bà man ngay xó mà uột khuôn anh chỉ bè rà hòn cái tha lột uột khuôn lột chỉ bè rà hòn tam bất lột xâm rách chỉ bè rà hòn mến đó nhúng bằng cái ọt chưa về lươn bê tần nắng mai do mà chỉ mê riêng xâm rạp chỉ vật nhịn nhộm đài nhóm khơi nhé con là thò nó bê khá dương mạnh trăm bạch sần xóm xam xài sập chân năm mê ao tờ dương sần xóm khăn ông plâu mũi đẹp trâu hai chất dương bất chí là o bò để sắp hô đập hòn mên sẽ cái đây chia diêm cạt làng hai dương đào khăn ông plâu mũi đẹp trâu hai chất dương đo prôm nơi sẽ cái đây sọc ngọc bật bật thò ấy đăng ta bật bật thò bật bật gọt hai mân chùm nái bê về lý trả ơn tì nè khăn nâu vọt xam xài sập chân năm hai sập chân năm hai mân ban xâm rạch con là thò ấy đời xa chất nâng vứa mân ban nó ở trong small tàu nâu nâng nà plâu để khuôn anh đà nâng bánh là thai chân nó mai nó tăng cập và xong tăng cửa rìa viết nó xa mày ní mình miên nẹ xâm rạch con là thoa chôn khô tiết tì bờ bè ả rò hòn vinh ọ tăng bí bà phút sát nà tệ con tàm ní cần lo mọc bàn mà bọn chân nam mà lâu dương bí bọn pram rơ hộp bà mùi ấy chân bè ả rò hòn có ọ ta mình xua sao ta bánh nâng có sư tay mình miên nông xa mày ní chẳng nọ đời xa ấy đời xa chất rồi bao dương chia bật thoi chôn nâng nọ bị bạc không cron hơi cứ crack tờ đôi kể lệ mình miên nẹ nam môi chất xa xa đơn tờ đôi cả lệ tờ nâu ria kia tì kể lệ tầng phương bàn tê chẳng bàn chỉ cru ấy ở lâu mình sơ bà kè nó tam bất môn là cung ôm am nâng nọ xa máy đám bà kè nà lô thà chẳng có mọc bà dôl nhiệt nhôm ở miên mạch hà tật thị bàn bà lô bà dôl ạ bà bà mạnh xa xa miên môn bốt xa xa hai đấy bạn tham miền môn pro pe đã bỏ ông bùa lang pleem pleem bỏ ông bên toàn rập lâu khơi nhá mình ta sắc xa chỉ mùi pleem ta sắc xa chỉ mùi ai cha ti sa pa mau chỉ mùi ai say bộ pleem bộ ấy nè chẳng bùa ông nâng về miền môn Phật sa sơn thật tiệt nè hai tờ riêng ta ban trăm ta mà che ho che hai che che đây bắn về rô à lâu ta sầm rạch con là thoa tròn khô về ọt khơi rô à lâu để nom ở sóc ngọc đây mình miền sóc ai lê long về ọt khơi chẳng à ca bộ pre pro mà cha để thoa nâng bảy trăm dân chầm nai pe rọt chân nam mê pe khắc khẩn là dân đôi pe bề sau đây giờ thế như chăng á, bề sau đây giờ thế cả nó bù hết ban sầm lại còn thoi tròn khúc để sai lúc nhang cài về chạy chặt lúc ở đòn nơi cái đây sọc ngọc đòn nơi bắt sự thi pa mò chạy bay tệ hai lúc bị cha là na từ nực ca nơi nai chấm phu hoạt đạn nàng lúc nơi nai chấm phu cái lẽ sự hoạt đạn cam và hoạt đạn bị pa cả hoạt đạn đây vừa cho vừa lang nọc nong phục bay cam và phục ru phục qua ru và phục vừa cho vừa lang tròn xoát sạt lúc nâng khmer ti bởi chọc hai chấm non đọt thông này tân là hà nâng về non đọt rô riêng chất là bọc thôi chôn nâng ở đâu cả hai mình ai cho ai cậu xa lô bì chà na rươi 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 tôi ai chất lô nó căn là tôi à xa xa ơn á ai cả lấy nó vừa căn là rùm tao vừa tục tao xâm rạch con thôi chôn khô hãy ảo bạc này say bó lúc đây xong xong bìa tay tạ chiên mà chào phòng nà cô thó đẹp mai chồng dây mấy nhưng cứ chồng phải chạy tha sao mày ní cứ mình miên nè sầm rạch con là thoa đời xa ấy đời xa chập dương cục kia nên chập thoi chôn nó cứ crack đôi kể lại tăng óc này mẹ anh ta nhôm mẹ ta tham ăn nó có chọp đây còn ta chọp nông plau xèn nhiệt nhôm chọp nông bổ pon chọp nông đây chọp nông côn chọp nông trọp đào pe lô cái ót chọp đây bổ pon côn trao trọp sầm bắp pan chọp nông rùa chọp nông ca tờ sao chọp nông ca nân tia nè tôi mình chọp cháo còn bị chọp khác đây ca na kê này dây tờ sao tớ có nè chất nó clean clone tao pe na kinh dây pa mình sâu là o tao có chất nó clean clone nàng à khơi nhảy nhổm khơi chân ban với mình sầm rạch con là thoi tròn phục tờ cả hai ba mình chọp nàng ca tờ sao nàng ca nâng tía với tờ chọp nàng ruột à tham ăn tờ tua sao đập phết tờ luôn tham ăn chọp nàng ruột hả đôi dây na do cha mà xua do kho tờ pe ăn ấy tao oi po cái tờ bay buôn mát ấy tờ mốc tròn mơ bằng và dây na do nhom sway bọc một phần ấy tao oi po cả làm màu cái việc khó khăn gì chứ nàng à ba nàng na nhom sao nhom ấy nó oi po cái tròn làm màu không nâng à bà dây na do kho sạch chuột do ai nâng cha mà xua do ai tao nâng ao po đập làm tí ấy chọp à nè khơi bị chọp ấy nâng bị chọp chẳng bàn chặt dương nọ nè chia bột thoi chôn nâng pe khắc mình nghe tê chẳng bàn nọ dương hạt bột lột đom ọp rong khuôn dương mà ngay tách hai bờ mình bàn thơ bon ai thông đom mà cần phải làm tha công tại phải đo cái đau cả hai nâng xịt đây tục đo kê tao bàn à sau rộp mà vinh chọp thò tì xa chọn bàn bôn bàn cửa xoal từ mốc tiết nhôm mình bàn co sang vọt cốt xa la bèo hì chạy đây thơ plâu thơ nói chì đông tất oi kê prao rư co mình bàn thơ bôn chui xuống cửa kê ấy thông đúng xong ta công bắt phân ếch bao phân ếch bắt đo cái đau cả hai oi kê chật luôn dương bàn này công ta bắt đo tục oi kê bàn này dương tăng luôn dương chăng nâng bắt phân ếch bao phân ếch ớt chì kì tì ớt như vậy đau kì tì ớt lùi trọp kì tì ớt bật khó bây xay bật con nè đợt tên dây ruông mà mắt được lấy ớt bắt đo tục nè cái đây cái đau cả hai ơi kì
còn tại dương mình phải đo sệt đây tốt nâng sệt đây cao cả hai ôi mình sát chung vinh luôn dương dương rẻ xa luôn dương ôi lọ bò thì sọt phần nắng á còn một thời dương chậm rãi bon của sọ đây mạch liệt bẹ sọ từ qua đây thấm từ bắt phần này bao phần này công phải đo cao cả hai ôi mình sát chung vinh luôn dương nó bon ba này tao ngon cái này sông ạ nằm mô tình đi ạ nằm mô tình đi bon à bà này.